Ćao ljudi i dobrodošli na moj najnoviji YouTube video. Ako još uvijek niste, obavezno se pretplatite na moj YouTube kanal i kliknite na zvonce kako bi dobili obaveštenja kad god izbacim novi video. Obavezno pogledajte moju online prodavnicu kings.shop.brandly.rs. Možete naći moje oficijalne majice, mnogo su slatke i da. Također, ako želiš da postaneš član mog YouTube kanala, imat ćeš specijalne beneficije koje niko drugi nema. Link je u opisu video klipa i naravno obavezno ako još uvijek nisi, pridruži se mojej Roblox grupi #KingSquad. Link grupe je u opisu ovog video klipa, a sada idemo da se takmičimo. Ok ljudi, danas igramo ne zadrugu, već Survivor. Znači, ovo je igrica za mozak. Ovdje moramo da preživimo u divljini. Ješćemo bube, ješćemo govna, ali ćemo da pobedimo. Naravno, tu je Lana Bale i ovi ostali, tu je i Aleksa, moj bivši BFF. Ako mislite da smo se pomirili, nismo se pomirili, nikad nećemo da se pomirimo, zato što on je da košarčina. Uglavnom, sada biramo timove. Ja hoću da budem glavni u timu svom. Znači, ja nemam nikoga da izaberem, bukvalno. Welcome everyone to the game of Survivor. I am your host, Jeff. You'll be divided into two separate tribes and must play together as a team. Each day you'll compete against the other tribe to win immunity. Yes, znači svakog dana se borimo protiv drugog tima kako bi ostali i onda koji tim izgubi, onda oni biraju jednu osobu iz svog tima koji će da izbace. Ok, ja ću da Elena bude vođa, Elena da bajsti, zato što ona, njen tim će odmah da ispadne. Kirarinu and Kirarinu, šta mi uzimaš ime? Ok, Elena the Besti, Elena the Besti u moj tim, Elena the Besti u moj tim, Elena the Besti u moj tim. Budale jedne, nemojte da smo izgubili. Ja sam sa vama. Ok, znači ovo je mačevanje. Znači ako trebamo one member of each tribute will go head to head on battle. Attack with other battling pole. To longer you hold the farther you click. Push your opponent into the water to end your tribute a point. Bale! Ubi ga! Ubi Bale! Ubi! Bale! Oh my god, kako je glupa! Bale! Ubi! Nikam nije pobedio! Pljune. Siljaku! Ajde! Viper! Ubi je! Ubi Dlinči! Ajde! To! Ajde, do besti! Cukri, štuko jedna! Cukri! Nubare! 3-0! Pobeda je naša! Pobeđujemo! Šta čestitate vi gubite? Pazi! Čestitaju! Nubare! Gubite! 3-0! Alo! Koje budale oni gube i čestitaju sami u sebi? Vidi ova Elena the Besti! Oh my god! Ok. Noob! 4-1, pobeđujemo mi. Pobeda, reši. Reši. Ajde da pričamo strašne priče. Pogledajte sa kakvim budalama ja igram. Sa Lanom Bale, Elenom the Besti i ovaj Mick Potato. Jedino ovaj Viper Drag zna šta treba da radi, gospode Bože. Ovo troje. Ja ću prvi. Bila jednom jedna Bale. Bila je toliko ružna da su je sve dlake napustile. I jednog dana Bale je rešila da ubije Elenu the Besti. I Lana Bale se prišunjala i ubila Elenu the Besti. I to je bila priča. Poenta priče je bila da je Elena the Besti ubijena od strane Lane Bale. Nisi se kupala od kad smo
došli na ostrvo. Ni ti, ni Lana Bale. Idite, operite se malo. Ajde, mrš u vodu. Milanka je napustila Survivor. Ugušite se. Sad smo svi u istom timu. Joj, ma divno. Joj, bože, kako ste retardirane. Ovo je mozak, ovdje se broji. Znači, ovdje trebamo da brojimo koliko čega ima i onda da ovdje... Da, tako nešto. Count the number of objects in 4 separate panes. Znači, trebamo da izbrojimo, tako je. The number of objects in each pane are parts of a code. After counting, return to your post to submit an answer. Tamo ima 1. Ok, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači, ovdje ima 1, 4, 8... 1, 2, 3. 1, 4, 8, 3. Oh my god, nije tačno, kako 8? Oh my god, nije to, joj. Kako nije 8? 10, bre, 10, ne 8, 10. To! Yes! Bale, ovdje mora mozak da se koristi, ha. Ovdje nema mesta za varanje, glupačo. Lana i ti, BFF! Nikad nemoj da lažeš, štuko. Svi za Lanu da ispadne. Ne, nemojte mene. Ne, u stvari Aleksu. On mi je rekao da smrdim. Ok, Aleksa. Lana! Aleksa, prvi glas za Aleksu. Lana! Drugi glas za Aleksu. Lana! Aleksa! 3. Complete the pattern displayed on the board. Yes, znači moramo da iskopiramo ovo šta se nalazi tu na ovom gore, tu dole trebamo da precrtamo, eto, to je poenta. Znači ovdje, dobro, ova dva, i onda ovdje je sve bijelo, ok, tu, na kraju ovdje, ne, nešto ne valja, iskreno nemam pojma. Kako bre? Ovo je tu, ovo, belo, ne, jesam ja. OMG, glupa Lea! Šta je ovo? An advantage that limits who the target can vote. Ok, nemam pojma šta je ovo, ali kupujemo. Drugi put ćeš ti da biraš! Mrš nama. Lea, ti ćeš da pobediš, daj molim te. Kako si ti pobedila, baš se pitam kako je tvoj mozak mogao da pobedi. Iskreno se pitam kako si ti mogla da pobediš. Iskreno se pitam. Jovane! Šta hoćeš, Bale? Pravi se da si mi BFF! Ne, svi su vidjeli ste! Lana je napisala pravi se da si mi best, da me ne bi izbacili! Ja me ne mogu nešto te pitam, ne može! Ne mene, please! Ja, evo ga, Aleksa, fuj, vidite ga. Ok, ja ću da zažmurim. Ok, valjda sam kliknuo. Zatvorene su oči su mi bile, tako da... Alright, once the votes are red, the decision is final. The Viper Dark. Potato, prvi glas za Potato. Lana. Zbogom Bale. I šta sad ja da radim? Potato! Klošarčino, jedna prokleta. Ona najproklatija na svet. Ok, Elena da Bensti, zbogom, idi tamo, druži se sa nubarama, Lanom, Aleksom i Glinč. Ok, još malo i kraje, a to znači još malo i moja pobeda. I sad sam ostao sa budalama, bukvalno sa najvećim budalama sam ostao. Sjajno. Vidite Aleksa i Lana kao muž i žena u svađi pred razvodom, bukvalno. 5th person voted out of the... Lea! Ode Lea! Nije otišao ni Viper, ni Potato, nego Lea! Zbogom Lea! Bukvalno sad će finale! Oh my god, finale! Oh my god, ja pobeđujem!
Ovo dvoje, znači, nek crknu, gospode Bože, baš me briga za njih. Oh my god, konačno će se ostvariti moj san da pobedim odmah. Evo su! Nubare! Foj! Glasajte da ja pobedim. Glasam za krompir! Lano Bej! Psi za potato! Čukele jedne! Za mene glasajte! Da pobedim! Kurem se ako ne pobedim! Joj! Potato! Kirarinu! Okej, Kirarinu! Potato! Kirarinu! Oh my god! Potato! Ne! Gotovi ste! Ne! Ja sam se najviše trudio od svih! Najviše! Mrš! Lana Bale, blok! Kristal, blok! Elena the Besti, blok! Aleksa, blok! I Glinči, blok!